L'Elkovan. Prélude. La brise fait trembler sur les eaux diaphanes les reflets ondoyants des palais radieux. Pigeon bleu se pose au balcon des sultanes. L'air embaumé s'emplit de 1000 bruits joyeux. Des groupes nonchalants errent sous les platanes. Tout rit sur le Bosphore. Seuls les Elkovans, avec des cris plaintifs, rasent les flots mouvants. Ô pâles Elkovans, trop agiles et sonores, qui descendaient sans trêve et montaient le courant, hautes douces et plaintives des ondes du Bosphore, qui ne vous reposez comme nous qu'en mourant. Pourquoi voler ainsi sans cesse de l'aurore, et d'Asie en Europe et de l'aube au couchant, jeter sans fin ce cri monotone et touchant? Le peuple de ces bords vous vénère et vous aime. Les chérous saluent en jetant ses filets. Les enfants du rivage et le chasseur lui-même. Les cimes jamais vous rend toujours complet. Quand le soleil tombe à l'horizon extrême, l'odalisque, entr'ouvrant la vitre des yalis, vous suit d'un long regard à travers le treillis. On dit, ô voyageurs, que vous êtes les âmes des victimes sans nom qui dorment sous ces flots, corps souples et charmants d'ardentes jeunes femmes, dont la nuit et l'horreur étouffent les sanglots, lorsque, cousus vivants dans des toiles infâmes, l'unique les plongeait dans ce gouffre profond, muet comme la tombe et comme elle sans fond. Voilà pourquoi, laissant vos corps sans sépulture, servir sous les flots bleus de pâture aux dauphins, vos mains irritées errent à l'aventure, et, sans se consoler, volent sans fin. Voilà pourquoi, plaignant toujours votre torture, vous ne quittez jamais ce rivage embaumé. Vous avez souffert, vous avez aimé. Mais vous avez raison, car dans ce pauvre monde, on ne vit qu'où l'on aime, et la patrie est là. Si bas, rien ne vaut le coin d'ombre profonde, où d'un être adoré le cœur se révéla. Que ce bonheur est, lui, l'éclair d'une seconde, ou qu'il ait rayonné sur un long avenir, l'âme en garde à jamais l'immortel souvenir.
Même sans l'amour tes rives sont si belles, au Bosphore, et la main complaisante des dieux les revêt d'une grâce et d'une splendeur telle que l'étranger lui-même, à l'heure des adieux, sans en être attendri, ne peut s'éloigner d'elle. Et devant ce ciel pur, ces flots, ces cyprès, dis, pourquoi donc partir? Le bonheur est tout près. Et moi, je fus aussi dans ta verte Arcadie. J'ai contemplé tes cieux, j'ai contemplé tes mers. J'ai reçu leur beauté dans mon âme agrandie. J'ai versé dans tes flots mes pleurs les plus amers. Et lorsque sous le coup ma raison étourdie chancelait, alors Dieu, dans sa tendre pitié, ouvrit derrière moi les bras de l'amitié. Elcovan, que de fois, quand la brise ranimait à mes pieds le feu du narguilé, n'ai-je pas écouté votre plainte indécise? Sous l'éperon de fer du cahier qui filait, la vague sanglotait comme un cœur qui se brise. La lune, triste et pâle, au bord du ciel bruni, se levait et mon cœur plongeait dans l'infini. Elcovan, je sais plus d'une histoire, douce comme l'amour, triste comme la mort. Et surtout, je veux le dire à votre gloire, comme au sein de la mer une perle qui dort, elle repose encore au fond de ma mémoire. Mais je veux la tirer de son humide écrin et montrer au soleil mon trésor sous-marin.